Tfuk ass n lǧemɛa-agi iɛeddan, d tajmilt i terra taddart At Wizgan i ucennay Mhenni Ɛemrun i yewwḍen leɛfu Rebbi aseggas-aya, s yiwet n tmeɣra i tlemmast n taddart i ɣur d-rzan aṭas inebgiwen. Tebda tmeɣra-agi s yiwen usefru i d-tewwi yelli-s n Mhenni, Yamina, anda d-tenna lǧerḥ lɣiba n baba-s, u terra tajmilt i taddart-is i ibedden ar tarwa-s. Ad t-id-nsel. A baba, yewweḍ useggas f lmut-ik, meɛna ferḥeɣ s wedrum-ik akked taddart-ik, bedden yakk akken ad k-gerrzen tajmilt-ik. Temlalen-d leḥbab akked yimeddukal-ik, ass-agi a baba, sfuḥeɣ rriḥa-ik. A baba, s yisem-iw, tajmilt-iw ad tt-rreɣ i At Wizgan. Tameɣra-agi, d nutni i tt-iheggan. Am argaz am tmeṭṭut, mɛawanen, xedmen ayen yelhan. Yelha imi sferḥen ula d igerdan. A baba, deg uẓekka tura steɛfu. Deg uxxam-ik lḥerma d leqder d ayen ur nettfukku, ma d isem-ik d ayen ur nmeḥḥu. Nessaram di Rebbi ṛṛeḥma d leɛfu. Ṣaḥit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, Yamina. Tameɣra-agi ḥeḍren-tt-id aṭas n yemdanen, am lxalat am yergazen, i d-yerzan i mkul tama d tudrin i d-yezzin. Tajmilt-agi tbeggen-d azal ameqqran i yesɛa Mhenni deg wulawen n yemdanen, s tuɣac-is ḥlawen yesɛan lmeɛna d nnecraḥa. D ayen i t-yerran ḥemmlen-t diɣen icennayen d wid iqedcen deg udles i d-yerzan s lketra ar taddart At Wizgan. Gar-asen, akka d-tettwalim, Brahim Ṭeyyeb, Ṭaleb Ṭaher, Farid Ferragi, Xelwi Lwennas, Crif Ḥamani, Qasi Busɛed d wiyaḍ nniḍen. Ass amenzu n tejmilt-agi yakan i d-yeḍran ass n 19 di yebrir, ḥeḍren-tt-id aṭas icennayen d les comédiens d imyura, gar-asen akka d-tettwalim neɣ akka d-twalam Saɛid Ḥilmi, Ɛebdennur Ǧawi, Kamal Ḥemmadi, Ben Muḥemmed, Muḥemmed Ḥilmi, Ayt Mangellat d wiyaḍ nniḍen. Akken tt-id-ḥeḍren aṭas n wid ixedmen d Mhenni di ṛṛadyu. Ruḥen merra ar tmeqbert, anda ttṛeḥmen f ṛṛuḥ n Mhenni yewwḍen leɛfu Rebbi ass n 19 di yebrir 2012. Mhenni yettwassen s tuɣac meɛrufen aṭas, akka am Tettcekkireḍ-iyi jeddi-k, Ajeǧǧiga, d tiyaḍ nniḍen, akken yettwassen diɣenni s rriwayat i d-ixeddem di ṛṛadyu akked les films iseggasen-agi ineggura. Aseqqamu n taddart At Wizgan, Mass Ḥebbas Mexluf, iwekked-aɣ-id belli tajmilt-agi idumen ssmana s leqdic d ameqqran yeɛnan Mhenni d yidles n tmurt-nneɣ, tɛedda di lehna, ad s-id-nsel. Donc, tajmilt-agi s-nerra ilmend winat n Dda Mhenni. Donc, ssmana, nkumasi ass lǧemɛa i iɛeddan, ass-agi d lǧemɛa, ṣafi ssmana tɛedda deg yiwet n tegnit, vraiment, même nekkni ur numin ara tɛedda akka. Donc, les activités akk i nexdem di le premier jour arma d ass-a, ɛeddant di lehna, ur tufiḍ kra n ccway i yellan, ur tufiḍ d acu i nrati. Lɣaci, lḥemdullah, yenɣi-d am uweṭṭuf. Amek i tettwalim ar zdat? Ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini nexdem xemsa les ateliers. Les ateliers, yiwen yecba nekki, tɛeǧbeɣ. Xedmen atelier de dessin, atelier de cinéma, atelier de photographie, atelier de peinture. Ass-agi-nni, lǧemɛa ṣṣbeḥ-agi, nexdem-d ayen ad t-nsel compte rendu les ateliers-agi. Ad k-d-iniɣ, i ssmana, formin-d kra n les jeunes xedmen le théâtre, ad twaliḍ ad txelɛeḍ. Wwin-aɣ-id le compte rendu ṣḥab ixedmen le dessin, ad twaliḍ ad txelɛeḍ. Donc, ɣef usteqsi-agi-inek, le potentiel, yella le potentiel. D acu i t-ixuṣṣen? Ixuṣṣ-it wara yettelhin yid-s, les jeunes-agi, wara ten-id-iṛebbin, wara yettelhin yid-s, bac akkenni ad d-banen wid yesɛan les dons deg-sen, ad ten-id-nejbed, ad xedmen la culture-agi-nneɣ. Vraiment, nfaq belli nesɛa un potentiel. Tagi d yiwet taddart kan i Wizgan, yecba Rebbi nekki merra tudrin i yellan di Leqbayel, akka sɛant du potentiel. Donc, tiɣri ma zemreɣ ad xedmeɣ tiɣri, si ilaq ad netelhi cwiya d ilmeẓyen-agi i d-yettekkaren akkagi, bac ad ten-nexdem ama ar umezgun, ama ar théâtre, ama ar dessin, ama ar wayen yeɛnan. Neɛreq di ccedda ur nessineɣ.